Lubanga kara tye ka poko apoka. Lubanga tye ka poko apoka ada. Kong in itam kong, yet Lubanga omiyo ki jo maraco keken. Yet Lubanga omiyo ki jo maraco keken. En wan ma wabeco-ni, inongo ni lebwa bene dok peke. En jo malik-ki lebgi rac rac mo ka oyeto idene, ka oyeto i wang ma imato yat. Jo malik-ki lebgi bit bit mo bene pe gitamo ni an atye ka yeto ngeti an mo kara aneni-ni pe gitamo gin enoni. An jo malik-ki lebgi bit mapat. So an macalo ESC Excellent Honorable Charles Survivors pe abinyebo joni eni. An pe abinyebo joni eni. Dok an atye ki jami weng. Aber bene aleng ma ka itamo mere ni ibin mere ka yeta mere miu miu ci jo mukene gicoyo comment me yet ento ka ineno nongo lik okwici kwici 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 ento ka tye ka bino ka yet kite yeti okwici kwici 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 yeti ma pud odong wa mo acel yeti o ento weko jo mukene lwor waco lok ada mukene officially i social media. Ento weko jo mukene lwor waco lok ada i social media pien gilworo comment, comment kong keken i YouTube onyo wa i tiktok mukene ka kiconi wii balle comment mukene ka kiconi wii balle ento an macalo EAC Excellent Honourable Charles Survivors ibitemo kwer pien me acel bene pe iromo wa yeto an Apeke wa i lebol-li, an atye ki jami weng maber i koma kany, ka kwena ma in iyeto jal, ka kwena ma in iyeto, in iyeto EFC da, Honourable Charles Survivors, in iyeto an jal. Kodi jo mukene ka gitye ka bino ka lok officially i yamo kany i social media, gilworo comment loyo gin mo keken, pien comment mukene ka kicoyo ni lok ada ber, imato yat. Imato yat ka pe ci pe dong ibidwogo ka lok i social media gin oweko jo mukene dong lworo aye eno an macalo EAC Excellent Honourable Charles Survivors abibalo wigi o teng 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 okene Geoffrey okene Geoffrey okene ko okene kono okene kono okene ni gwok wii matetek okene Geoffrey gwok wii matetek. Abibalo wii, gire pe angeyo in, ento ka iweko aniang i komi, an coyo komen me miyo an pe amito. An pe aparo ba, an atye ki data madwong ata. Jo mukene waco ni an abino kany, an ka ibalo komi abalo wii okwici kwici, an abedo ki data everyday. An data ma mega pe tum. Ayeti okwici kwici ape ki cawa me abala ayeti okwici kwici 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 okene in pud pe ingeyo an okene jo moni ma gitye mere ka nyebe ki coyo an pud aciko wa icoyo komen miyo miyo an pe amiya ka pe abibino alyero mini okwici kwici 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 abibalo wiwu ka itye ka watching video na neno more ka idek nenone kato coyo komen miyo miyo abibalo wiwu this time an pe anyebo apoya. Honourable Charles Survivors pe nyebo ming. An pe anyebo apoya ba. Dano po ba. An pud peya apoya. Jo mukene tye wai an dong apoya manyen a. Jo mukene wai apoya manyen. An pud peya apo rasta. An ka apo maber eni ni apo calo coka maber eni. An pud peya apo do. An ka apo maber adada wuluu. An pud peya apo. Okwo apo lapwoya me poro apoya ber dano poro apoya pe tek ba poro apoya pe tek an lweny kweda tek yeto an bene in pe iyeto ka mo na do rasta this time an pe abinyebo luming ngat mo keken ma ocoyo comment miyo miyo abibino ayeto mini okwici kwici abilwongi i nyimi abibalo wii pe item in EACS Honourable Charles Survivors the bad man.